Khangnote Topa in a thakin a thupha hong piaksak ta hen. In tuni-in ah tui le satpiang tawh hi lo-in ah Jesu sisan a sawpsiangsate i hihnate, tuni-in ah Pasian mite i hihnate manpha takin ah Topa in ah ma minphatna late tungtawn ah khatvei hong phawksak kik ahih manin ah nakpi-in ah lungdam hang. Tua ahih manin ah tua itna sisan sung mah ah nuntaknate kidiahin siangtho taka Pasian mai-ah paubanna nei lo a Topa i biak theih, i phat theihna hang pen Topa Jesu hong itna sisan hang hi. Halleluiah. Topa in a minthanna tang hen la, mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Kei le nuam hang in ah tuni-in ah, dena hiai nulunte Topa minphatna la hong sak zong thupi mahmah ei. I hun i nite ei thu tawh, i ut thu tawh a kikantan zo hi lo a, Pasian hong hehpih kei leh maw taw, ahi zo ding om lo hi hang. Ahi zongin ah Pasian in ah i hun i nite hong kantanpih to zel a, tu ciang dong Topa hong ompihnate, nite khate ei a dia thupha hong suaksak lai, hih bang biakpiakna lui thei cihte khawng i ngaihsut ciangin ah tuni i hunte manpha mahmah. Tua ahih manin ah mailam ah zong a kuamah khempeuh Topa hoihna, itna thute sut a gen a, a phatphat zo tek dingin ah Topa i vekpi in thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi nuam hang ei. Tuni i gen nop thu in ah a siangtho Pasian kipholakna cih tua khat gen nuam hang. Revelation of the Holy God ci-in ah Pasian pen kipholakkhia cihte, Pasian hong kilatkhiat nading, i muh nading thu pen ei mihingte i sapzawh thu le zonzawh thu tawh a kipholak hi lo hi, cih khat gen masa nuam hang. Pasian pen amah mah a kipholak khiat kei leh, amah mah a Pasian hihna hong kigen khiat kei leh, hong kipholak khiat kei leh, mihingte in ah i lunggulhna ciang ahih kei leh, ei sap ciang thu tawh kibangci dia kisapkhiat zawh ding hi lo hi. Ahi hang Pasian pen amah a kipholak khiatte, mihingte muh, mihing mitmuhna tawh et zawh ding, ngaihsut zawh ding hi lo hi. Tua ahih manin ah hiah mihingte mitmuhna tawh, mihingte i maitang tawh, maitang kituah a, tanglai-a thuciam lui sunga Pasian a kilatkhiatnate themkhat en lehang, Mosi kiangah Pasian na kilang in ah, Pasian na kilang in, a kilat takteh bangci na kilat hiam cih leh, a mel tawh na kilang lo in ah, meikuang tawh na kilang hi, ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Hih i muh takteh, i lungngaihte bang i lungsim ah hong phawk kha hiam cih leh, Pasian pen ei si le sa mit tawh maitang kituah et theih ding hi lo. Bang hang hiam cih leh, amah pen vanglian lua mahmah ahih manin ah mihingte in ah en zo lo ding hi ci ahi ve. Tua banga Mosi kiangah meikuang tawh a kilatkhiat leh ci ahi ve. Meikuang tawh a kilatkhiat leh Mosi in ah ama mit mahmah tawh na mu nuam ahih cianga na na sam, a sap leh, Topa aw, hong kilang in, hong mu nuam ing a cih leh, Pasian in ah hong kilang taktak leng hong mu zo lo ding hi teh. Kei hong kilang in, hih na mit, na taksa mit tawh hong kilang lian leng thaltuk in ah na si lian ding hi ci ahi ve. Ahi hang suangkawm hawm khat sungah Mosi na na sel in ah, na na koih in ah, Pasian in amah a kilatna a muh theih nadingin ah a nung i ci diam maw, a pang i ci, a maitang ahi lo, a nung i ci diam, a pang i ci diam khat Pasian na na lak hi. Tua bangin ah Pasian a na lah takteh bang na na piang hiam cih leh, a kipholak takteh mihingte i Pasian hihna, la sungah zong i zak zelsa mah bang, i sak zelsa mah bang, Pasian i vangliatna, Pasian i bangci dia ama i nasep theihna, amah Pasian ahihna, mihing si le sate i etzawh ding ahih lohna, tua Lai Siangtho ah Mosi in ah na na mukhia hi. Tua na na mukhia ahih manin ah Pasian pen, tua i gen mah bangin ah, a siangtho Pasian pen amah amah hong kipholak kei leh eite in ah i muh ngam nading khat beek om lo. I muh ngam nading khat beek om lo bek tham lo in ah i muh zawh nading om lo hi cih pen hih Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Topa in ah a thakin ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Isaiah a lian 6na i simte hih Lai Siangtho pen zong i sim zelsa khat hi. Khatna pan simto leng ngana ciang i tun ciangin ah Israel mite Pasian in ah a sapna le Pasian thu a manna, tua khit takteh a thumanzia tungtawna hamphatna, thupha a san theih, a sansakna thute a ban a banin ah Lai Siangtho in ah hong gen toto hi. Ahi hang Isaiah a lian 6na pan i sim lian tak ciangin ah kumpi Uzziah a sihna le kamsangpa Isaiah in ah a nungta Pasian a muhna, tua in ah a thu pai kim lai pen hong laih lian mawk hi. Tua lai-ah i gen masak dingin ah Uzziah kumpi i cih pen kumpi khempeuhte lakah amah pen kumpi lamdang khat hi a, hih pen Jews minamte sungah a minthang mahmah, kumpi a minthang mahmah le kumpi sembaihte lakah kitel nga kitel ding hi leh ci hi ve. Kumpi nga a minthang mahmah kumpi nga kitel ding hi leh hih Uzziah kumpi pen khatin pa ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen hi. A hang pen bel amah Judahte kumpi a sep laitakin ah kum 16 bek pha pan hi ci hi ve. Kum 16 ci leng tun hi ah Sarah te pawl 15 hong hi ta. 15, 16 cih pen naupang mahmah lai ve maw? Tua sang bang, tua hong kahto bang hi leh tan 9 bang, tan 10 bang hi pan ci o. Kum 16 a phak laitakin ah Uzziah kumpi pen a gam mibupte in ah deih ahih manin ah kumpi sem dingin naupang no khat la hi ci hi ve. Tua ciangin Judah kumpite lakah kumpi minthang kizong nga kitel ding leh tuate lakah Uzziah kumpipa pen amah pen kihel ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamten na na gen uh hi. Tua banga a kitelna sungah Pasian it, Pasian bek nambat khat a koih tawntung kumpipa. Naupang khat hi napi in maizum het lo in ah Pasian pen nambat khat a koih den pa hi. Tuate Lai Siangtho pen thupi a sa ngiat pa. Lai Siangtho nambat a koih, Pasian nambat khat a koih. Thu ngenin Pasian muangin kumpi naupang khat kipan i to hi keukeu to napi in ahi hang tua bang zah dana naupang no khat kumpi a pai toto laitaka Pasian in ah thupha na pia ahih manin ah a galte nangawn zong zo. Tuate a gam zong gam khangtopi khat hong piangsak ci hi ve. Tua khit takteh a sepna a bawlna khat peuhpeuh ah zong amah pen naupang kumpi no khat hi na, kumpi khat hi napi in gualzo ziahziah hi ci hi ve. Tua banga hong gualzawh ziahziah hun laitakin ah ci. Hong gualzawh ziahziah hun laitakin Pasian in thupha pia in naupang khat Pasian in sathau nilhna ahi mah bangin ah kumpi hong sem to, hong sem to, kum bangzah tak sem hiam cih leh kum 52 sung Uzziah in kumpi sem hi ci hi ve. Tua banga kum 16 pana a pat toh ciatciat pen kum 52 sung pen aman kumpi na na sem hi. Tua kumpi a nasep tak ciang 52 bang hong cingto ta ahih takteh Uzziah kumpipa zong amah zong a Pasian muanna khat ci ning in ah, na khat peuhpeuh ahih takteh, a sep takteh pai ziauziau, gualzo ziauziau, lawhcing kisa ziauziau ahih cianga a tawp lamte banga hong piang hiam cih leh Pasian hong thudon nawn lo hi ci. Pasian hong thudon nawn lo. Lai Siangtho zong tua banga hong thupi si ngaihsut nawn lo. Hih lai santakah ei leitung mite zong khat veivei i nuntakna sungah haksatna, buaina tuamtuam khawng zong thuak hi hang. Khitui luanna, i lamet lohpi a lawhsa bekna cih khawng, giautauna cih khawng a tuamtuam i lamet lohpi in ah natna gimna cih bang khawng zong tuak ek thei hi hang. Tua bang kawmkal in ah thu ngen, thu ngenin Topa maipha i zong zel a, Pasian in ah thupha hong pia in ah i natna pan zong hong damsak hi. I lawhsamnate pan zong lawhcinna Topa in hong pia in ah, khat veivei i lamet bei ngeungaunate khawng panin zong, mi khat i thugenna tungtawn ahih kei leh mi khat i lasakna tungtawn khat in zong thupha khat ngah ziau in ah sunglam kihonna khat, daihna khat zong cih bang khawng ei le thu-um mite zong ngah thei hi hang. Ahi hang a lam khat ah a lauhuai mahmah khat pen hih Uzziah kumpipa zong kum 16 pan a kumpi sem ding a hong kipan to, hong kipan toto, kum 52 sung bang kumpi hong sep tak ciang a kiphatsakna khat, hih thei kisakna khat, lawhcing kisakna khat hong lut hiau mawk ahih ciang a thunget hong don nawn lo ta. Lai Siangtho hong nusia ta. Mipite in ah Pasian sathau nilhpa hi ci-a kamsangte sathau a nilh lai hunte hong phawk nawn lo ahih manin ah amah pen bangci dia a nuntakna sungah lamet bei hun hong om ta. Tua manin ah tua bang dan ah hong om, hong om a, a nuntakna hong kisia hi. Ute naute, ei zong i nuntakna sungah hih ci bang dan in ah khat veivei thupha i san lai om mah, hamphatna i san lai om mah, ahi zong i theih loh kal khat in ah i thunget khawng hong thadah kha hiam? Ahih kei leh Lai Siangtho sim khawng i cim ngaungau kha hiam? Ahih kei leh i biakpiakna khawng pen i kilungsim kitapkhap laitak khawngin nuamsa in Pasian tawh kikhawlkhawl napi hangin, ahi zong i ci khawng dam pianin, ahih kei leh i ngaihsutna zah sang val a zong thupha khawng i san takteh hih kumpipa dan a Lai Siangtho khawng, biakpiakna khawng cih bang i theih loh kal in ah kikia thei hi. Tua pen a lauhuai mahmah khat na na hi kik e. Tua hi manin ah hih in bang eite hong sinsak hiam cih leh, thupha khat i san leh zong i thupha pen Pasian tawh hong kigamlasak hi lo zaw in ah Topa in amah tawh hong kinaisak ding in ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. I dam loh laitakin thungen in khitui luang hi hang. Ei kia kisa in i muh khempeuh hong lang pan. Tua hun laitakin Pasian maipha zong kilawm lopi tak khat in ah Pasian maipha hong pek. Tua maipha i ngahnate pen Topa tawh i kinaina hong ngiat ta hen. Halleluiah. I cidamnate Topa minthanna hi ngiat ta hen. Halleluiah. Biakpiakna sungah zong i pai takte zong, biakinn khawng i pai takte zong, dena late khawng, i lasaknate khawng i zak ciangin ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, i Pasian phatna khawng pen nuam lua mahmah ahih ciang a, phatna la khawng i zak teh lim ngaungau lua mahmah ahih ciang a, mi kim bangin zong, a tawntung zong a haksa inteh, ei mun tek panin zong a hun a hunin i lungsim sungah phatna la khawng hong suah leh zong, phatna la dawng khat dawng nih tek bang tawh biakinn khawng pai liailiai zel leng bangzah takin hampha lai ding hiam cih khawng lungngai ka hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih Lai Siangtho ah kumpipa zong hih hong kisa pian ahih ciang a, amah a gam hong bangci dia hong kisia pian ta. Hong kisia hong om tak ciang a, hong si ci pak ni. Hong si. Hong si takteh hih Lai Siangtho neipa i thu hong kigen hi. Sim leng, a lian 6 a neu 1na pan. Uzziah kumpipa a sih kumin a sang mahmah a lian tokhom tungah Topa a tu ka mu hi. Ama kumpi puan pen biakinn sung teng dim hi. Ama tungah seraphim vanmite ding uh a, tuate in kha guk ciat nei uh hi. Nih tawh a mai liahin, nih tawh a khe tuamin, nih tawh leng hi. Amaute khat le khat kisamin, vanglian pen Topa siangtho, siangtho hi. Leitung khempeuh in ama minthanna tawh kidim hi, ci-in a awng uh hi. Tua kikona tawh biakinn kongkhak khuambulpite kilingin, inn sung teng meikhu tawh kidim hi. Tua ciangin keimah in gimngahpa hi ta ing, bang hang hiam cih leh a mawk napi ka hi hi. Ka kam a ka thugen khempeuh mawhna vive hi a, thugen khempeuh en mawhna le nitna ahi mite lakah ka teng kha hi. Vanglianpa, Topa kumpipa, ka mu kha khin ta hi, ka ci hi. Tua ciangin seraphim vantungmi khat biakna tau panin taiteh tawh a teh mei-am khat a khut tawh tawi-in keima kiangah hong leng hi. Amah in ka kam hong bi-a, en in, hih in na muk sukha zo hi. Na mawhna bei ta hi. Na khelhna kimaisak zo hi, hong ci hi. 1na pan 6na ciang i simna hi. Hih lai-ah vanglian Pasian pen kumpi Uzziah kumpipa a sih khit tak cianga kamsangpa kiangah a kilatna thu, amah le amah a kipholakna thu. Amah le amah a kipholak takteh bangteng hong piang hiam cih leh, hih lai a tomin gen lehang, kamsangpa kiangah vanglian Pasian hong kilat tak ciangin ama hihna pen bangmah ahi loh nam kitel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak khat, thu um mi khat, mawhna sunga nungta a paipai kim lai pen Jesu Khazih Gumpa le Topa hong sang lian a, lungdamna thak hong ngah cil, lungdamna man thak hong ngah cil khat in bang kimu pen hiam cih leh, Pasian mai-ah bangmah i hih lohna kimu masa hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, hih Isaiah in ah a genna pen diksa mahmah bek tham lo in ah, hih Lai Siangtho ka simkhak teh ka lungsim zong hong sukha tawntung khat ahi ve. Aman kei bangmah hi peuhmah keng ci ahi ve. Pasian mai ka muh lian takteh ci ahi ve. Hiah tua kikona aw pen in biakinn khuam khempeuh kilingsak ci ve. Siangtho, siangtho hi ci-a vantung mite a phat ziahziahna pen biakinn khuam khempeuh kilingsak zo hi ci. Tua banga a kiphat ziahziah tak cianga Pasian vangliatna pi a muh takteh aman bang na gen hiam cih leh, gimna a ngah pa hi ta ing ei, kei pen ka thuak ding, ka bang ding khempeuh pen hih ci dan hi ta ei ci-in ah amah bangmah ahi loh lam na kitel mawk ahi ve. Tuni-in hih lai mun pan bang sin leng ut ka hiam cih leh, Pasian i hong kipholakna kha mit hong vak taktak ahih leh, lungsim tawngah hopihna khat, lawpna thak khat, ahih kei leh Pasian kammal tungtawnin, ahih kei leh nang kia hun la-in Pasian tawh lungsim kitamkhomin thu na nget takteh, Topa maipha na ngah takteh, i ngah masak ding pen in bang hiam cih leh, vanglian Pasian a letna le eite bangmah i hih lohna, tua pen i ngah masak pen ding na na hi gige hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa pen vanglian lua mahmah ahih manin ah, Mosi kiangah a gen mah bangin, suang hawmkhawmah hong sel na hih leh, Topa ken na mai hong mu nuam ing a cih leh, hi lo hi, tua danin thu ngen kei in, ka maitang mu leng lecin na si taktak ding hi, na na ci ahi ve. Hih i gente, Pasian vangliatna pen gen theih zawh ding, mihing kam tawh gen zawh vet ding ahi lo ahihnate hih Lai Siangtho mun panin ah phawk hi hang ei. Tuni-in Topa na, Topa vangliatna, Topa ompihna, ama kipholakna a mu tek dingin Topa thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Khat veivei i nuntakna sungah a pongman kikhopna ahih kei leh a ngeina hi e, i hun bawl dan cih dan khawng tawh i paipai takteh Pasian vangliatna, amah le amah hong kipholak nading khat pen ngah zo pha lo hi hang. Ahih manin hih Hezekiah kamsangpa in zong Uzziah kumpi, a kingakna kumpi a om nawn loh takteh, a cihna a theih nawn loh takteh, biakinn lam va zuan in ah Topa kiang lam a va nai leh, Topa in a vangliatna tawh a na dawntuahna pen hih Lai Siangtho mun panin ah mu thei hi hang. Tua a muh teh Hezekiah a sih kumin Isaiah in, Isaiah kiangah Pasian a kipholak a muh takteh, a siangtho Pasian a muh takteh, a kipholak lian takteh, a kumpi tokhom tungah a tutnate, a puanpite, meikhu in a tuamnate cih bang a vangliatna pen a muh tak ciangin ah amah bangmah ahi loh lam kitel mahmah in ah, tua in ah Topa bangmah hi lo, kei bangmah hi peuhmah keng ei, ci-in ah amah le amah kipholak a, a nung ciangin ah bang hong piang hiam cih leh, meihol am tawh kibang mei-am khat in ah amah na na bi in ah, tua tawh en in, tu-in kei a dingin kua sawlin, mataw, kei a dingin kua sawlin, kei a dingin kua in ka na semin va pai mawk ding a hiam ci-a a gen leh, hehsia-ah naupangno khat in ah bang na gen hiam cih leh, hia om ing ei Topa, nang kei hong sawl thei ta ci ei, kei ready ta ing ei na na ci lian ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua mei-in Kha Siangtho hi a, ute naute. Tua mei-in eite hong bih a, hong lawn a, hong om nak leh i nuntakna, i kha sung pan, i taksa, i thungetna sung pan, i phatna sung panin Topa adingin ah aw ken bang sem thei ding. Na nenno khat, tui hai khat i suahna ahi zongin, mun khat peuh, tansianzi khat i bawlna ahi zongin, ahih kei leh i upate khat kong hong lut ding khat kong i va hon kiau theihna bek ahi zongin, a tuamtuam pen i sep theih ding pen tam lua hi. Tua ahih manin tuni-in Kha Siangtho in ama van mei tawh eite hong bih kha hi leh tuni-in ah eite pen Topa i vanzat thei dingte a teelna a ngahte hi hang cih pen tuni-in ah a thakin ah hong pulak nuam ing. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin hih thu pen Topa Jesu hong suah ma BC 740 hun lai-in ah hih thu hong piang na na hi a, tuni dong ciang mah zong thugente in ah hong gen to ciangin ah i lungsim hong vut vauvau, Pasian hong kipholak khiatna thute i ngaih tak ciangin ah, aw, Pasian a vangliat dan, a thupit dan, eite tungah hong kipholak nuampa ahih dan, eite amah mah in ah, Kha Siangtho mah in ah Pasian ahihna, Jesu Khazih eite a ding hong kipiakkhiatna pen a Kha Siangtho mah in ah na a sep kei leh i tel zawh het lohna thute pen tuni ciang dong mah Kha Siangtho nasepna i kisapna pen tuni dong hih Lai Siangtho mun pan ah mu thei hi hang cih tua hong pulak nuam ing. Khat veivei Lai Siangtho i sim ciang ahi zongin ah, thu i nget ciang ahi zongin ah, ei pilna ci ni, ei kam mihing si le sa ngaihsutna ciang tawh i sim zel, i pulak zel zong thupi mah sam a, a zong tua sangah a thupi zaw lai-in ah Kha Siangtho tawh kopkhawm a, Pasian a letna bang ciang hiam? Pasian a thupitna bang ciang hiam? Ama vangliatna pen bangtan hiam cih pen Kha Siangtho tawh kopkhawm a kilawmta i om nak leh Topa vangliatna, ama kipholaknate a mu thei dingte hi hang cih pen tuni-in ah a thakin ah hong pulak nuam ing. Topa in minthanna tang ta hen. Khatvei thu ka ngen in ah, ka thunget suk kawmkawm mah a, Pasian letna teh sin aw cih khat ka lungsim ah hong om e. Pasian letna bang tawh na teh thei diam cih khat ka lungsim ah hong suak e. Tua leh ka thunget kawmkawm mah a, vantunga nite ama nasep hun hong tun takteh khuavak in hong suahpih, ni hong suak. Khuamial khat, khuamial khat sungah, hih biakinnpi sung khat bangah hih mei teng sumit leng mial lian ding. Mei khat vak leng tua mei khat i thahatna zah pen a vang hong tang a, khuamial bei ding. Nih tangzak lehang, nih thahatna zah in ah hih biakinn sungah khuavak hong om ding a, a mialna bei tektek lai ding. Tua hi leh vana aksite ama hunah hong piang. Ni zong tua bangmah hong suak. Ama sep ding hun omte, a sat hunte hong sa. Aksite zong etlawm takin hong suak. Tuate tawh teh ding ci lehang, tua ni lah Pasian bawlsa hi zel a. Halleluiah. Bangzah in aksite etlawmin manpha, ento in thupi sa mahmah hi hang. Ahi zong tuate tawh teh ding ci leng zong, tua aksi khempeuh zong lah a bawl Pasian na hi zel a. Ai dia. Nuntakna sungah cidamna thupi mahmah. Oxygen tawm khat zang leng tampi bei ziahziah. Ahi hang tuni kumte bangtan pha. Tua i oxygen-te lei ding hi leng i lei zo tam? Ahi hang tua i lei loh, i lei zawh loh dingpi teng Pasian in a khawnkhongin eite hong zangsakin tua oxygen zong pen a Topa mah hi zel kawikawi. Zan khuamial sung lut leuleu in ah tua sungin khuamial tawh omcip leng zong a baih tuan lo ding khat hi zel ahi ve. Ahi hang tua sungah i om tawntung nadingin ngaihsun kha ni ci leh ngaihsun ngam vet ding hi lo. Ahi hang tua khuamialte sungah hong Topa in hong galkahpih zel. Tua khuamial sunga i om zawhnate zong ngaihsut zel lehang khuamial sung a ukpa zong lah Topa hi zel. Thu ngen a ka om om leh Pasian letna pen bang tawh teh ding ka hiam ci-a ka lungsimah kei le kei inah hih dotnate ka ngaihsutsut ciangah, kei le ka kipiakpiak ciangah, ni ci leng lah ama bawlsa hi a, huihte ci leng, i dik huihte ci leng lah a Topa amah hi zel a, khate ci leng lah Topa amah hi a, singkung lopa ci leng lah Topa amah hi a, tuite teh ni ci leng kiteh thei lo ding. Ahi hang tua tui om kei leh zong mihingte nuntakna bangmah piang tuan lo. Tuite lah ama bawlsa hi zel a, a tawpnate bang mu ka hiam cih leh, na khempeuhte bangmah tawh tehpih theih ding ahi lo, i Topa mah vanglian pen ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua nuntakna eite hong pia Topa pen i innkuan khatah i nu dam peuh le hong ci lo inah, i vekpi a hong damsak nuam Topa hi. I pa bek dam le hong ci lo, i vekpi a hong damsak nuam Topa hi. I naupangte khatvei a hek hong nuam kei leh innkuan a buai pah lian hi ve hang. Ahi hang tua man tawh a kilei thei lo, a kiteh thei lo, a manpha mahmah khuahunte, nite, khate, nitang khuavakte, huihte, tuite, na khempeuh, tua khempeuhte a bawlpa, tua pen bangzah in manpha mawk hiam cih pen tuni inah a thak inah gen nuam hi hang ei. Halleluiah. Tua ahih manin tuni inah ute naute, Topa vangliatna pen eite tungah amah le amah hong kipholak kei leh eite hih zawh ding ahih lohna tuni inah a thak inah hong pulak nuam ing. Topa in minthanna tang ta hen. AD 90 khit ciangin Topa Jesu vantungah a kilak toh khit ciang, hih ci gen toh vat leng, hih kawmkal tengah thu tampi om in cin. Topa AD 90 khit cianga Topa Jesu in leitungah a sep ding khempeuh sem a, eite tang dinga migilote khut sungah kipia a, a nuntakna a bei dong a Pa thu ngai-in kipia a, han a kivui a, Kha Siangtho in Pasian vangliatna tawh Topa Jesu thosakin vantungah a kilak toh khit ciangin nungzui Johan kiangah Kha Siangtho tawh Jesu a na kipholak kikna, Mangmuhna a lian 4 a neu 1 panin ah en leng tampi tak om suk in cin. Tua thute khit ciangin ka et leh vantung kongvang khat kihongin a om ka mu hi. Hong kahto in, hong kahto in, a nung ciangin a piang ding nate ka hong lak ding hi, ci-in a masa a kei kiangah hong gen pengkul aw banga nakpi a kiko aw ka zak ciangin thakhatin Kha Siangtho sungah ka om a, vantungah kikoih tokhom khat ahi zongin, tua tokhom tungah tu-a a om mi khat ahi zongin ka mu hi. Tua mi mel in jasper suang manpha le sardis suang manpha mel tawh kibang hi. Tokhom tungah zong emerald suang manpha mel tawh kibang sakhitui hup a om hi. Hih lai santaka Johan kiangah Jesu a kilat kikna, Pasian a kilat kikna, Patmos tuikulh ah Topa Jesu a va kilat kikna hih lai santak munah mu thei hi hang. Ute naute, tuni-in ah Pasian pen amah vangliatna tawh eite lakah hong kilat na thute i phawk tak ciangin, amah hong kilat tak ciangin ah, i deihna bulpi pen in ah, tua Jesu eite ading hong kilat tak ciangin ah, eite bangmah i hih loh lamte hong musak. Mawhna tawh a kidimte i hih lam hong musak. Kiphatsak nading om lo, kiletsak nading om lo. Lungsim kiniamkhiat taka, aw ka Topa, kei a dia nong paina cihte, kiniamkhiat taka amah i zot theih nading cihte hong musak na na hi hi. Tua banah i nuntakna sungah tua Pasian Kha Siangtho in ah eite laizangah hong om a, ama Pasian vangliatna amah hong kilat tak ciangin ah, tua Jesu i nasepna, tua Topa i vangliatna hong kipholak tak ciangin i mawhnate hong kimusak a, a kha kun ding lam hi lo zaw in ah, i mawhnate bangzah takin lian mah ta leh Jesu hanga ei sawpsiangna a ngah i hih lamte, mi hampha i hih lamte hong phawksak hi. Halleluiah. I dinmun hong phawksak hi. I ngah i tante hong phawksak hi. I san hamphatnate hong phawksak hi. Tua hong phawksak ciangin bangci, bangmah in ah hong suhkhiat zawh nawn loh ding, Jesu Khazih hanga i ngah nuntak tawntungnate, Tua banah i tangko tawntungah i ama liamma hangah i ngah damnate, eite pen Pasian tate bek hi lo inah, dena worship sungah la i sak mah banginah kikona tawh Khazih hong pai kik cianga ama hong pi kik dingte i hihnate hong phawksak hi. Halleluiah. Tua ahih maninah ute naute, tuni-in i nuntakna sungah midang khat bek hong kilat loh phamawh kei. Ahi zongin i Topa hong kipholak peuh le ei a dingin na khempeuh kicing ta hi. Halleluiah. Amah ei a ding hong kipholak ziau peuh le tu laitakah i lungkhamna, i lungsim kitapzanna munah i Pasian a vangliatna tawh hong kipholak ziau peuh le ama dingin en hamsa i sak mahmahte ama dingin olno khat hi lua hi. I lungsim kitapkhamnate pen i Topa hong kipholak ziau peuh le ama a dingin a haksa khat beek om lo hi. I haksatnate hong tuisuak ding hi. Halleluiah. I buainate gualzawhna tawh Topa in hong dawntuah ding na na hi giat hi. Halleluiah. Tua ahih maninah tuni-inah, aw, hih Uzziah kumpipa banginah tawlkhat sung pen Pasian tawh kinai in, Pasian zong na na teel in na lian tampi tak na na sem hi. Ahi zonginah a nung cianginah Pasian na na thudon lo a a om mah banginah i nuntakna tua bang danah i omkhak ding pen hong phal het lo Topa na na hi hi. I pha tantan zui-inah Topa ka nuntakna sungah hong kipholak tawntung ta in. Nang mai-ah kei hong kilui ing, hong kiphal ing. Mataw, mite na hong thusim lohna pen thupi masa hi kei. Ahi zong ka nuntakna sung nang kipholak peuh lecin piang thei lo ding a kicite nangawn a piang theisak Topa hi teh. Halleluiah. Om lo ding a kicite nangawn a om theisak Topa hi teh ci-inah tuni-inah Topa i nuntakna sung hong kipholak nadinginah tuni-inah mun pia ding hi hang cih pen a thakinah hong pulak nuam ing ei. Topa thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Tua Topa hong kipholak nading pen, i muh kik nading pen tawm gen lai leng, themcik khat gen kiau lai leng, hih leitunga i dam nading ciang bek hi lo hi. Hih leitunga inn le lo i neih nading ciang bek hi lo hi. I sangkahna, tuni-a i zuih course khat pen i zawh nading ciang bek hi lo hi. Eite i tensuak nading ahi lo, hih leitung panin amah hong kipholak ciang hong la kik ding pa hi mawk hi. Hih leitung haksatna buaina khempeuh paisan a, a tawntunga amah tawh a mangkhawm dinga hong sam kik ding pa na na hi mawk lai hi. Halleluiah. Khat veivei leitunga ding ciang bekinah i sankhak ciangin i lungdam zah dingin kilungdam zo lo a, i nuam zah ding kinuam zo lo a, i lungdamna om sunsunte zong hileh tawlno khat khit ciang buaina khat peuh hong pai leh tua inah hong beisak thei hi. Ahih manin tuninah hih lungdamna i cih pen koi ciang ding hiam cih leh tawntunga ama khephung i tun dong lungdamna hong pia Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin amah pen hong kipholak ding hi. Vantungmi mangpa pengkul tumna tawh hong kipholak ding hi. Halleluiah. Aw, tua ni cianginah amah a um mite, a sang mite, a pil pen, a pil lo pen, a siam pen, a siam lo pen ci om kei. Tuninah tua Jesu a nei mite nuntakna sungah ni khat ni ciangin vankim lai-ah hong kipholak hun ciangin amah a dawn kik dingte, amah a zuan dingte, amah a sang mite nuntakna sungah tua sapna, tua dawnna, tua laktohna, tua tawntunga manga Topa tawh nuntak tawntungna a ngah dingte ahihnate tuninah a thakinah phawk khawm leng, tha la khawm leng cinah hong pulak nuam ing ei. Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Dena i la Topa Pasian nangma khutah na bawlsa hih la khatvei lungngai khawm kikinah Topa min phatna sa khawm kik leng ut hi hang. Ute naute, i nuntakna sungah Pasian hong kipholak ding mah thupi pen hi. I lungsim zong bangzahin buaina, haksatna mi kimin a nei lo kuamah om kei hang. Ahi zongin tuni-ah a gualzo nuntakna a nei i cihte pen Topa a nuntakna sungah kipholak a, na sem a, amah a lunggulh mite, amah kipholakna tungtawnah a vangliatna a mu mite, tuate pen mi gualzote na na hi se hi. Tua ahih maninah tuninah na belh ding mipil misiam nei kei kha niteh, hong uh zo ding mihau milian nei kei kha niteh, ahi zongin tua Topa na bel inah tua Jesu na nuntakna sungah hong kipholakin hong kilangkhia peuh leh na deihnate hong kicing ding hi. Halleluiah. I natnate hong dam ding hi. Kigak tentan i kizakna tuamtuam teng khempeuh pen hong tuisuak ding a, goltakin lungdamna tawh Topa bia theite suak ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih la sakhawm dih ni. A nung lamate bang bang om hiam cih leh, kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin amah a sang mite pen bangzah takin a hampha ding, Topa in eite pen leitunga ciang ding bel a hong ciahpih viauviau dingte hi mawk hi hang. Tua ahih manin ah tua dingin ah tuni-in ah eite ama maipha a en ding, ama maipha a mu dingin ah Topa in eite hong sam hi cih pen tuni-in ah a thakin ah hong pulak nuam ing ei. Vekpi hong to hun la leh hih la sakhawm liailiai dingin ah, tua khit ciangin ah Topa kiangah thu ngenkhawm ni. Nget ding dang, thum ding dang cih tampi zong nei kha ni, ahi tuate sangin ah Topa ka nuntakna sungah nang hong kipholak khia peuh lecin na khempeuh kicing ta hi ci-in ah Topa kiangah thu ngenkhawm ni, ki-ap khawm leng ut hi hang. Topa Pasian, nangma khut ah na bawlsa, Pasian bawlsa nate lungngai ni ei. Pa Pasian, nangma khut ah na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in vangingte ka za hi. Leitung khempeuh ah na vang kilang hi. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singla ka zo ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa ngai ka za. Mualsang dawn pan guam thuk sung ka etsuk ciang, lui ging za in, ui dang hong nung hiauhiau. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, khawm ding hi hang. Ute naute, i Pasian pen amah mah hong kipholak ding a lunggulh Topa hi. Ama kipholakna munah vangliatna tawh kidim a, leitung mite telzawh loh zah dong dingah na lian a sem thei tawntung Topa hi. Uzziah kumpipa naupang no khat hi napi in kumpi dinmunah a koih thei Topa hi. Kum 50 val bang kumpi a sepsak khit ciangah, aw, a gam sungah na lian tampi a semsak Topa hi. Halleluiah, halleluiah. Topa nangma kiang hong bel uh. Hong kipholak khia kote hong itpa nangma hangin na tungah ka lung uh dam hi Topa. Na hehpihna kote ading kicing ahih man lungdamna hong ko ung ei Topa. Aw, mihingte kote ngaihsut tawm thu tawh nangma septheihna le na hihnate ciangtan thei uh. Ahi zong Topa, nang na hih leh na septheihna kiciangtan lo sungah na mite lakah a kipholak nuam tawntungpa na hi Topa. Na vanglian khut sungah a thakin na khempeuh, thuneihna khempeuh om ahih lamte khatvei nong telsak kik a, na tua lungdamna kong puak. Halleluiah, halleluiah. O raba laba laba like sera. Siara ke ora le dia laba laba la. Sandara bi laba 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 la. Oh, tanglai-a na mite lak bekah a kipholak na hi kei a, tu laitak nangawn in kote lakah na thu tawh hong kipholak in, nangma Kha Siangtho nasepna lamdangte hong musak bek tham loin, oh, ni khat ni ciangin kote hong la kik a, hong kipholak kik ding pa, hong pai kik ding pa na hih manin, Topa, nang kong muh khak manun na tungah lungdamna hong ko ung ei Topa. Nang kong pom khak manun na tua lungdamna hong ko ung ei Topa. Nang kong muh khak manun, nang kong san khak manun na tua lungdamna hong ko ung ei. Halleluiah. Halleluiah. Jesu aw, nangma hangin lungdamna hong ko ung. Topa, na nasepnate lamdang lua hi. Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Mihing ngaihsutna telzawh loh zah dong dinga, Topa, na nasepnate kote tungah hong kilangsak na tungah lungdamna kong ko uh hi Topa. Halleluiah, halleluiah. Tanglai-a na mite kiang bekah a kipholak na hi kei a, tulai kote khang hun dongin Topa, nang kong tel theih nading uh a, na Kha Siangtho tawh kote, Topa, ka kha mitte uh hong honsak a, ka lungsimte uh nong honkhiatsak a, nangmah up theih san theihnate le nangmah muan theihnate nong pia a, tua a kipholakpa ni khat ni ciangah hong kipholak kik dingah hong pai kik ding pa kong belh khak manun, Topa, nangma tungah lungdamna kong puak uh hi. A hoih Pasian, ka bangkua kim uh ah nangmah hong kipholak tawntung ta in. Ka buaina mun uh ah nang hong kipholak ta in. Ka lungkhamna mun uh ah hong kipholak ta in. Ka leiba ka thangbah mun uh ah hong kipholak ta in. Ka damlohna mun uh ah hong kipholak ta in. Nang hong kipholak le peuh lecin na khempeuh cing ta hi Topa. Bel dingin mihing lam panin mipil misiam nei kei nung, mihau mipil nei kei nung, aw, kham le mun nei kei nung ahi zongin, nang hong kipholak peuh lecin na khempeuh cing ta hi Topa. Shadalabalaba, tua Jesu khat vei dawn khawm lai ding hi hang. Halleluiah. Shadalibikelabala. Oh, BAC pawlpi hong kipholak ta in. Na lian hong sem ta in, mun hong langiat ta in. Halleluiah. Ka tate tungah hong kipholak ta in. Nute pate tungah hong kipholak ta in. Oh, ka zi ka pasalte tungah hong kipholak ta in. Sunday school te tungah hong kipholak ta in. Khangnote CA te tungah hong kipholak ta in. Upate sungah hong kipholak ta in. WM te sungah hong kipholak ta in Topa. Shadalabali, shadalaba. She, hiribialabala. Shadala kiribi kenelebi ladala. Shadali. Leitung a ding ciang bek hi lo a, tawntung a ding a kote a ding hong sem. dang bangmah gen ding om nawn kei, na letna bangmah gen ding bek hi Topa. Halleluiah. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Khatvei lai tua ahih ciang, tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Mosi kiangah a kipholak Topa nang kong bia uh hi. Gideonte tungah a kipholak Topa nang kong bia uh hi. Samson tungah na Kha Siangtho tawh na kipholak a, na lian na sem a, na tungah lungdamna kong ko a, nang kong bia uh hi. Kamsang Elijahte tungah nang kipholak a, nang kong bia uh hi Topa. Tunin kote tungah zong hong kipholak nuam na hih man ka nuam uh hi Topa. Ka nuntakna sung nang mun kong pia uh hi Topa. Tuipi tungah khualzinte, huihpi le tuihualte a khan laitaka a kipholak Jesu, nang kong pahtawi uh hi Topa. Ka nuam uh hi Topa. Tuni ka nuntakna sungah bangmah ka belh ding uh om ta kei leh, bangmah ka muan ding uh om ta kei leh, nang hong kipholak peuh lecin na khempeuh kicing ta hi Topa. Nangma nasepna mikim tungah hong tungsak ta inla, nangma khutma mikim tungah hong tungsak ta inla, na itna le na khutma ka muh ciangin Topa nang kong it semsemna hong hisak ngiat ta in Topa. Lungdam kong ko uh hi. Kiniamkhiatna lianpi tawh na kiang kong ki-apnate hong sang na hih man ka lung uh a dam hi Topa. Nuam ung, nong hehpihna hong phat ung. Ka hunte uh ciang nong kithuahpih man lungdamna hong ko ung. Topa, nipi kal khat sung sangkahte thupha hong piaksak in. Nasem vaikuante hong lawhcingsak ta in. Pawlpi sunga kizang mawtaw khempeuh zong nangman hong kepsak ta in Topa aw. Nangman thupha hong pia kim ciat ta in. Mai nipi ciangin WM-te makaihna tawh biakpiakna hih bang mah in ah hun nuamte nuamtakin ah hong lui kiksak inla, Topa, hun phate kote hong pia kik lai ta in. Minthanna pahtawinate nangmah pia in lungdamna tawh na khut sungah a thakin hong ki-ap kik ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam a ngei, Topa in vekpi-in thupha hong pia ta hen aw le.